Kesa nkenge. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. Bata kwizila mu Kongo diawu. Mfumu za mizingu tukwe bwani, bata kwizila mu Kongo diawu. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. Fioti wa nkonto fweni ba mu mbongi, nga tutwa nunga kweto. Wa fioti wa nkonto fweni ba mu mbongi, nga tutwa nunga kweto. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. Mikunga mia ku Bangu mia mfumu za nsanga, telangani Mpungu yitudidi. Mikunga mia ku Bangu mia mfumu za nsanga, telangani Mpungu yitudidi. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. E mbila Kongo, ntsio yiwakane, kwe zulu tata yeto nzenze. Tata. Dibundu dia malongo, dibundu tukoteswa numéro 9 wa Ok, ok. Champ libre. Ici. Dibundu dia balongo nke. Dibundu dia balongo nke. Je demande au protocole respectueusement d'orienter les gens qui entrent dans le Nyomoko. Voilà. Parole numéro 1. Tata Yebisi, twele micro. Kuya balongo nke. Kuku mamane. Oh, wasa se, wase, kwati mwana na mutese, wasa. Oh, wasa se, wase, kwati mwana na mutese, wasa. Dibundu dia balongoke. Zonzele mu nkumbu a Mfumu, dibundu tienene. Mpanunu mbote ke katuka na mama Erika Mbalula. Mbuta Kiliendo Kiosudi, ni yandi tonda mbongi. Dibundu dia balongoke. Ntete ya kutuswa mu mpanunu mbote, muyimbisi twele mu nkunga. Nkembo. Nkembo kwa Nzambi ya Mpungu Tulendo. Nkembo kwa Mfumu Masuba Mpisi. Nkembo kwa bakulu beto babo, bamona lunga beto na kutomboka. Nkumbu a Mfumu. Mono vana yenge, kamba ntangi, makuma matanu, yenge. Yenge. Nkumbu a Mfumu. Mono vana yenge, kwa bisensi, kwa misamu mia Nzambi, yenge ba Mfumu, yenge. Yenge. Nkumbu a Mfumu. Mono vana yenge, bisekele bibongi bia nzila, kwa batata, kwa bamama, yenge. Luya balongoke. O bamama kete kia bingi. E batata kete kia bingi. Nkembo. Nkembo kwa Nzambi ya Mpungu Tulendo. Nkembo kwa Mfumu Matsoua Mbemba Lukelo Kivukisi. Nkembo kwa bakulu beto babo banunga mpevo na mpemba. Mu nkumbu a Mfumu nzololo vutula yenge kwa dibundu dia mvimba. Tuka kwa batata, kwa bamama, yenge kieno. Yenge kieno. Yenge kieno. Dibundu dia balongoke. E nkasukulu. E nkasukulu. E nkasukulu. Telanga ta tiata nkumbu. Ngomba Nzambi ke. Mbuta Tobianga Toma Nsana. Ye moto ya kokamba mbote ya kitevi, tosengi na tata Yebisi amema biso na nzembo moko. Dibundu dia balongoke. Tulu kumabale. Ete bwe. Yenge zola yenge. Yenge zola yenge. Thank you. Debola Balongo nke. Mungomba Nzambi nke. Nzonzele mungomba Nkomo, dibundu nsendo nde. Tekela beto kutuswa na timoko, beto ke longa na chorale ya Wila Matsoua, mpe beto nzimbu mosi. Na manima, Apama Nseke Ngambu ke pesa aussi nzimbu mosi. Dibundu dia Balongo nke. Chorale ya Wila Matsoua. Merci, merci à la chorale ya Wila Matsoua. À présent, nous demandons pour Mama Merci, merci, mama Manziki. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo nke. Nzonzele mu Kongo Mfumu, dibundu nsilengele. À présent, nous voici au moment précieux, le Dimoko. Mais avant d'écouter le Dimoko, dans le Dimoko qui sera tiré du Proverbes 15 dans le livre Selon les enseignements de Mulinganga par Mbuta Nsana, nous allons prendre la position de prière afin de faire une prière commune que nous connaissons bien. Conduis-moi au fond de l'océan. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Wuta tokota na kati ya Dimoko, tokosenga na biso banso tokota na losambo oyo tosalaka na nzinga ya bandundu na lopoto. Dibundu dia balongo nke. Nzolele kwami ya mpiluka. Oh, nzolele kwami ya mpiluka. Dibundu dia balongo nke. Nkembo kwa Nzambi ya Mpungu Tulendo. Nkembo kwa Mfumu Matsoua Kivukisi. Nkembo kwa bakulu beto babo banunga bena mpe. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Tukundeleza. Prions. Nzambi ya Mpungu Tulendo, conduis-moi au fond de l'océan, où tout est calme et paisible. Une multitude de vagues a beau agiter la surface de l'océan, ses profondeurs ne sont pas affectées pour autant. De sorte que, lorsque les vagues du monde extérieur déferlent, elles ne me touchent plus. Que la sagesse et la connaissance me soient données pour affronter le mal. Mais il me faut encore plus pour affronter le bien, afin d'être ce soleil qui marque le temps et qui connaît l'heure de son coucher. Que cet enseignement illumine et encourage chacun de nous, afin qu'il soit interprété pour le bonheur de l'humanité tout entière. Que la peur, le doute, l'inquiétude et tous nos tourments quotidiens s'évanouissent eux-mêmes. Que notre esprit soit pénétré par la paix, l'amour et la joie. E nkasukulu. Etia. E nkasukulu. Etia. E nkasukulu. Etia. Tukundeleza. Tutelamane ta diata mu Nkombo a Mfumu. Dibundu dia balongo nke. Tata yimbisi twele mukunga, pasi ta telama sa tata ndunga. Dibundu dia balongo nke. Dibundu dia balongo nke. Tutekene. Tutetekese. Bu tulomba kwa mama Yimbisi ka tuluzengela nkunga ko, ka tuzolo ka tunata mu nkunga. Tamatsuwa, kambo bala ba kulonga wa balonga, Mudinganga, kambo bala ba kulonga wa balonga. Ntete ka tunata mu ntangu tumoko, matondo. Dibundu dia balongo ke! Bamama ke! Kufwa. Bamama ke! Batata ke! Kubamane. Ngoma. Yenge zola yenge. Yenge zola yenge. Wasala sambila wasala. Wasala sambila wasala. Ngoma. Dibundu dia balongo ke! Yina ke yangalala ve na kilumbu bubu yayi i mbi. Yina ke yangalala ve. Wolo mu yangalala bubi, wolo mu yangalala. Oyo akosepela te na mokolo mwa lelo mabe, oyo akosepela te. Dibundu dia balongo ke! Ya tieleka konso diambu na ntangwa yawu, yina yina na kilumbu bubu. Awa ntangu kulunga samu na kuwa yina kele kimoko ya beto. Kimoko ya kilumbu bubu, ba ke kutangila beto yawu na kingana ya 15. To proverbe numéro 15. Beto ke kuwa ntangulu na yinwa ya tata ntwadisi Mbuta Nzinga. Mutindu kele lusansu ya beto, mutindu kele bifu, bambelolo ya beto, mu ke kulomba na batata nyonso, mpe bamama nyonso, na buzitu na kuzitisa buku ya beto ya longo. Beto ke zaba kutelama dibundu nyonso. Matondo. Tutelamane batata na bamama, mu diambu dia zitisa buku dieto, buku lusansu lweto, bo lutaka batanga kimoko, tufweti telama mu zitisa dio. Matondo. Dibundu dia balongo ke! Zolo zonza mu nkumbu a Mfumu, batata na bamama, sinone. Matondo. Proverbe numéro 15. Me kuzona tu mutindu yayi. Mwana Nkongo, sunga kwe tata na mama kabakila yo. Il ne suffit pas de se dire matsouaniste, mais il faut avoir la foi en vos Matsoua qui vous guident. Thème : Suivre les traces de Mfumu Matsoua qui vous guide. Dibundu dia balongo ke! Dibundu dia balongo ke! Tukubamane. Beto ke kulomba ntete na kukota na mangululu, bayina beto ke kuzwa bisika beto kuvanda, mpe beto ke kulomba na la chorale. Nkumbu ya ntete, mu me simbaka yawu, bayina mu simbaka chorale Mfumu Matsoua. Ya ntete na babeni kwela beni mosi, beni nata beto na nzimbu mosi, samu na manima beto kota na kuwa mbangululu. Matondo. me kwiza kutangila beto na kingana ya 15, to proverbe numéro 15, ya yinwa ya tata ntwadisi, Mbuta Nzinga. Na nzaki nyonso, mu ke kulomba, tata mosi, mama mosi, yina me kuwa mbote mbote, mambu ya Nzambi, mambu ya veve, mambu ya kimoko ya beto ya bubu yayi, yandi bambula beto, kingana ya goka me zonza, wapi mutindu. Beno pesa yandi micro, tata mosi, mama mosi. Samba mingi zo kusambila beto yawu. Beto kutalaka na mabundu ya nkaka, ba ke vandaka attentif, ba ke tulaka dikutu, ngwilu ke vandaka na kati na bawu. Mu zola tala, est-ce que na beto mpe ni mutindu yina? Samu ti na ntangu ya ke kumaka, mayindu ya beto me kubasika na ngana. Beto mase kanisa ba mambu ya mutindu na mutindu, ka kiadi ko? Kiadi. Tukwamane. Tata noni wiri tingana tutu batutangiri ya, kana mulemba katubambula moyo, ka bantwarisi aku, ka bambikuri aku, ka banyakisi aku, batikila mpeve, bala bali bonga. Mama mpe yimosi, ka yibani mama yakula, mama nsumu, mama mbikuri, mama nyakisi nkatu, mama mpeve, te kubala. Matondo. Tusarila ntangu. Nzololo zonza mu nkumbu a tata na mama Machine Ngunde. Proverbe 15. Mwana Nkongo nsunga ke tata na mama. Ame mama yo, yo wiri timoko bubote, kananga mulembo katubambula moyo. Tukwamane. Kaya tele kundu yo wiri bubote, kananga mulembo katubambula moyo. Yandi kawiri, ni na kazaba, ni na katele, ni na kamanisina. Beno luyikila, eza usongele ti katumula wa bubote teya nsongolo. Kaba koko. Voilà. Ni ka tricherie. Bungu batata na bamama, peut-être que bio santa moko, mu vutu tomba tata bungu, tala bakuwa matubaka, mingilu ya mbote. Mu katula moko la tubaka, wo kasaba ku bio salam 5 minutes. Tata, kana muna lembo zonzele, mama, le contraire pour moi, ina tio lokola tio. Tukwamane. Bungu bwa tumonaka ku mabundu makamba banzenza. Tutama nkumbu ko kamba mizebi mabundu ngizila. Buku lo batangaka, lufulu nsangu batunatina kwa mingizila. Babingi bisi Kongo, même buku twe mu batirina. Na verso zo muntu. Nza kwa muntu yelela, tatale tuka batata na bamama, banani, kulu taso, yoka na timoko, tukwamane. Na lufunu ya tieleka. Buku abu twe ya uwa. Ni pe tuka tutele, verset biblique. Tanu, tanu, bakana, tanu ziwiri, bana ta kondela. Pierre bu katele, Moïse bu katele, Yesu kikunda mu kimiani, na katele yeno, na Israele, tukwamane. Na kwa beto na beno, tumona kati batata na bamama ka tukotaka mu kati dia lokola ko. Mayindu ku nganda. Ka tiabi ko. Tio lokola tie tia nwanina. À place tuku ti nwanina, na mpezo lo yoka. À place tuku ti nwanina, bamu, ponde kwa kasika wo. Ni mi tufweti nwanina, bungu ni mi mitulubula, ni mi mitusobesa, ngati mbazi twa baba ngunza. Zo, zi batolele mu kimoko, zi bata tutela ti, mwana Nkongo, nsunga kwe tata na mama, kabakila yo. Tukwamane. Kala tulenza longi na dibundu kwa tata na mama, beto mu nuka kula nsunga Nkongo. Yisiki. Eka, ntula kwa yibele, kaba ubu tukala, kingana kieto. Lubambula moyo, ngati bu na vutuwa, na lamona nsoni, ni muntu kwiza ku matu, la tamba kutu mukanga, zu, dio, dibena kutulonga. Maka bukala ku nzo aku, ayi bakweta, ko basiri kuna. Kusambila bele ti, ngeta. Mbo, nsama ku Nzambi, peleko nsa timoko, balongele kuna. Yoka wima, mwana wa peleko nsa kwanzi. Ah, ko ni kwenda nsa pa kunsisa, waka kunina mwana. Tukwamane. Batata peleko na mwana, pe, bamona kwa mpati. 15 de mai, 13. Téléphone mpe ba sa enregistrer ka yi sisenga yi bele message. Ka tiari ko. Takaleno magambu nzila batata na bamama. Ye mu lukufi kutulubambula moyo, bu tia simbeno diaka. Proverbe numéro 15. Yita kututêla ti mwana nkombo nsunga kwe tata na mama kabakila yo. Ye mwana nkombo. Mu zu dia bandundu, batutêlele ebu. Il ne suffit pas de se dire matsouaniste, mais il faut avoir la foi en Mfumu Matsoua. Nsansa ya kimoko ya bubu, totem. Ba me kuzonza, suivre les traces de Mfumu Matsoua. Tukubamane. Yina nge bandiki tala mpasi na kusimba na yitu ya bandiki. C'est parce que nge kebe na kati ya kilongo kiadi mingi. Même kimoko ya kilongo bubu, me kuzwa kisika na nge tata, na nge mama. Samu ti Mfumu Matsoua vandiki muntu yina vandaka kukangama mingi samu na kunwanina makanda evo zinzinga. Tukubamane. Yandi kupesaka mvimba luzingu ya yandi. Samu ti kana beto kutala kaka na kinsuni, yandi vandiki muntu vandiki na sata. Yina vandiki sosa kima ya kudia, kisalu ya kusala, samu na kuvivre mbote. Sika na yina, d'ailleurs, yandi vandaka intellectuel, et ensuite, ya kele muntu yina kuzwaka kisalu ya yandi, beto zaba ti yandi vandaka douanier. Donc, na kulanda kaka yina kele mfwata, kudia, kunwa, mambu ya nsuni, Mfumu Matsoua na kundima bakanga yandi. Esiki? Mfumu Matsoua na kundima kulutisa ntangu ya yandi na kunwanina makanda vo zinzinga, to en particulier dikanda ya ndombe, esiki? Yandi zolaka vanda na yinzo, yandi me kwela yandi nkento, yandi me buta yandi babana, et il allait faire sa vie comme il fallait. Tukubamane. Mais sika na yandi kupesaka mvimba luzingu ya yandi na kibundu, nge tata, nge mama mpe, na kiluba bubu, nge fwana kusala mpe mutindu yina. Tukubamane. Bungu awa bakwiza tangila beto, mwana nkombo, nsunga kwe tata na mama kabakila yo. Nkombo, ike ni dibundu. Nkombo to ntaba ke ni dibundu. Nge yina kele ngunza, nge yina kele kaka kiminu ke tula kiminu na Mfumu Matsoua. Ya lunga ve ti, bien que nge ke ngunza, bien que nge ke salaka kivuvu na Mfumu Matsoua, mais bandiatulu ya nge, banzonza ya nge, bifu ya nge, bambelolo ya nge, ya ke na kulakisa mutindu nge kele kwandi na kati ya christianisme. Tukubamane. Nge kele muntu yina kele na nsunga ya Mfumu Matsoua, ngunza. Mais nsunga, bandiatulu, bifu, ke na kulakisa mutindu muntu kele na musulman. Ngudi nganga ke zolaka nzimbu, beto ke yimbaka, ye mpakasa na nsindu andi. Nguvu na nsindu andi. Nzawu na nsindu andi. Ka yina ke na kubasika na ba internet, par-ci par-là, na ba pays différents. Babantu ke na kuzonza, ke na kubangula moyo, ke na kusala réveil. Samu ndombi nge vutuka na kikwabi ya nge, na lusansu ya nge, na kimpeve ya nge. Tukubamane. Ike kwandi diaka ve. Ngudi nganga mutindu yandi kubandaka yawu, kwa les années 2000. Na Kongo Mfwa, mu kanisa ti ya bandaka ngunza ya ntete yina bandi kuzonzela lusansu ya beto, yina kumangaka kibibila na dibundu ya beto. Dia kebe mansweki ya kuzonzela na babantu. Samu tia ke mutieleka. Tukubamane. Munu mosi mu kele mbangi, samu ti mu vandi. Bazabisa munu yawu ve, mais mu vanda na kati ya dibundu. Tukubamane. Kote mu kele étant yimbisi, nkuluntu ya munu, Ntumwa Mbalula kele mbangi. Yandi ke ve mpiema ti beto kwenda Kongo ntete, beto ke toke na bifula yandi. E mu ke na kuzonza yawu, na mantwala yawu, na yandi samu tia ke kutieleka. Tuma Malula étant auteur-compositeur. Mbuta Nsana étant auteur-compositeur. Yina lutuvandiki miyimbisi, bo tukena kutwarisa kintwadi na nkuluntu ya munu, yina vandika le pont, la chorale Jean-Louis Kinata. Ena tubi ya yawu, banzimbu vandaka ya Alléluia. Tukubamane. Tukubamane. Biakaka bina tubi yina, nguri nganga mbuta Mbemba Selo kena kuzonza ke awa, beto fwana kusala banzimbu, samu na nkinzi kena kukwiza. Mais banzimbu yina beto fwana kubanda kuzonzela bakulu ya beto. Tukubamane. Munu me kusala composition. Yaka Mfumu Matsoua, alléluia. Yaka Mfumu Matsoua, alléluia. Yaka Mfumu Matsoua, alléluia. Yaka Mfumu Matsoua, alléluia. Bana balele Mfumu Matsoua, alléluia. Bana balele Mfumu Kimbangu, alléluia. Méli-mélo, masangu, nkaba, nguba, binsukulu, ndunda, pomme de terre, taro, moko bata bê lambila mu nzungu mosi ka tiari ako. Ni bo, beto tuli bwana, na tabwana, na ntangu yina. Mfumu Matsoua yandi tama sika, bu kale mu nti samu yandi. Tukubamane. Bungu na ntangu zina tweri kondwa kwa zaba. Ka mu kwe we, mu kwe longoke. Batata na bamama, nsangu lumona ti tubatikiri mu tanga nkunga, kuwa nkunga mbuta Nsana ko, mu CD, mu cassette, we Alléluia, we Amen, we o Israël, o Yesu bu kasiri. Bungu longoka ta longoka, tata na tutwarisa turi kwe we, malongi mo turi kwe we, ma lusansu lweto, nsangu mu wa Alléluia, mu mona Amen, mu mona ya Yesu, mu kunga minga mbuta Nsana, esiki. Bungu, ka bu bâ ko, mbwa na mbuma, baba bitiri bimosi. Ka bu bâ ko, mbwa na mbuma, banuka nsunga mosi. Ka bu bâ ko, tindongo bu ta buta nkombo, ka nsitukulu ko. Ka bu bâ ko, ti canari ka nsusu ka ta buta. Ni ti bata nge beni, twila, ti nta banza, lendi kwe têla tiari ti basa film yo ka mu télévision. Bungu yeka phénomène. Tukubamane. Yeka phénomène, batata na bamama. Ti canari ti butiri nsusu. Haka. Nge tukulu. Tuka muna tuka. Tuka zimbuta zeto. Kana mwene mieko. Ka beto na beno. Tuta kwe tê beto ni bangunza. Bu tusa bo, bu tutêle, bu ti, beto ni tatekela, ntete mundele kiza, ntete Bibila yiza, ntete ya yeto ta kuzaba ku Kongo, yina ni bundu sisa bambuta, sisa bakulu. Ka ko kati tukala, nene ka muta kwa yiriki, neketi, ni mpuku yo, ni ba mu mamba, mbizi yo ni ba mu mamba, kote yaka mpuku, kote yaka mbizi. Ana zeri ya nkumbu mbizi yo. Nsonsoko. Batêle ya nkumbu kuri bundu munso. Nsonsoko. Munso. Tukubamane. Ka tubandi pesa ya ngembo. Bungu ya ngembo. Watieleka nuni ye. Ka yandi munena ntiana, ntiana. Ntete, nswini, yesiki. Yandi luka kwa, kalukaka. Nuni ye, ka bu mutala mu nwana meno. Banswini mu bantambula. Nuni ye, ka bu mutala na mika, na tieleko ya luvunu. Mu zulu kakwenda, ntiana nuni zawonsono. Bu baba wona munganga, munganga kata tikani ya ngembo mpe nuni ye. Bungu munganga nsala ze nandi ka, ka ya ngembo, mika. Tukubamane. Ka tubandi bo. Beto ka tubandi bo. Nkunga kwa la chorale Fondation. Dibundu dia balongo ke. Tukubamane. Batata na bamama, tutondele mu la chorale, mfumu Matsoua, mfumu ya kala yika beno beni leo beno, mfumu na ya wa butiko. Bu tutatamana mu lomba bamanseke, ni bawu tumanisa timoko tia lumbu ti. Na bamanseke tukotele mu kati. Nsunga ya mfumu Matsoua, nsangu mazono, kabatika samu ku Kongo di dia beto. Bobu kabatika wo, bubu tuta zonza babingi bata ko watambuliri ti, mena batika wo, mena nzi katula bangunza mu buwumbu, mu esclavagisme, mu basiri batele, babingi tuta wa, surtout ku réseaux sociaux kutuwila mio. Na kutuwila mio. Mbuta Nzinga Lemvo, bu ni banza mpe ko kura ko kwa ye, bu ni ta zonzela micro ka tio yende, ka tuna yo kwa. Ya tuna tumbula zo. Dibundu dia balongo ke. Nkembo. Ti ni meno, wa ntete na yibasika bangunza mu sebu. Ni meno, wa ntete na pasumuka ku zulu. Wa ntete, ni meno na duka ku ntoto. Wa ntete, ni meno, basiri batele, nsangu bu, nzeka mfumu ya bamfumu, nzeka ngangu ya bangangu, nzeka nlongi wa banlongi, nzeka ntumwa ya bantumwa, nzeka. Ni nkumbu zo zi tuta wa bu, zi tuta kwe bonge, ni zi bata kwe bonge. Tukubamane? Ngeta. E kaza kazi na za zibika mu lusansu lweto ze watieleka. Bungu nzila kwa tuzimbakana nsangu, tuya ntukulu. Ka zo zaka, batata na mama, baka bu tuta kwe za bonge. Lumpampani kwa lwa nitu, tinsuni kwa tita ma sala, mu bâ mu ngudi ya diambu ye siki. Ti muntu kwa tita sala, bimbakila kwa bita ma sala, ka mu bâ mu kati ka diambu ye siki. Ka batata na bamama, lumbu ti, haha tweka, na buna bu tabâ, nsamu wa mu batika wo, na nsoni weri ta. Ka muna ntangu yina, babingi ba bakatuka mu dibundu mpe. Babingi mpe tasala, bana beri na nsunga ya mfumu Matsoua. E baka ni bo bata kwizi lumbu tia lumbu ti, tweka mona kamba dia bantu, makamba ma bantu, bata wa zonzela. Ete mu réseaux sociaux surtout, batata na bamama. Ntia mpila nsayi, ntia mpila kiese. Ni mu zulu ta ti beto tio, tuli kwe landi batata bo, batata lwa tutwarisa. Ka tazimbakana nzila ko. Ka tufwiri nsoni ko, tio nsamu weto weri wa butieleka, e nsamu weri! Wakeri tutêla, ti nsamu wu, wa butieleka we, ntia ni ta wa ta yungila bantu. Yeka beto na buleki tuli mona ti, yeka, dibundu di wazolo mu kwenda kwaku, kwaku ntia ntima ko. Ka mu kwe we, mu kwe longoke, mu kwe longoke, butinzi mpe ni kwe yizi. Bungu wana ntete hana bakuyula bakumbazila ku nzo, bu kwe wazonzela. Aka baba mena Bibila mu ntu na mu ntima, ka kutangila Matthieu, ku neti ti ku Jacob, ku karisi ku Romains, neti ti ku Luc, nge papa. Batikiri muna minkuri miaku, we tukubamane. Hari kuma suku wiri, tukubamane. Ka mu kwe longoke, séminaire ka séminaire ko, nuit de réflexion batata na bamama. Université ya ba aumônier. Mu kwe longoka, mu kulisa luzabu. Na miangwila. Lumbu tia lumbu ti, ni tuyangumukaka, ni bu batikila wa ntete wa Mose, te kuna ku wawila, ni tukwiza mu Nouveau Testament, batata na mama, tia bu tia, yila bu yila. Bungu, ye bu tuwa munwa wa mbuta mosi, ya dibundu, muntu bio bi kaluka, bio kwa bi kadia, ka tukubamane. Kudiri ako nge mu luka esiki. Ni bu sa kwa nlembo kuluka ko. Kola waluka, tala mama nwini, ni mo kwa maduka. Tala ku nwini aka mama ko mpe ni mwa lele kwa mama nti kwa fiduka. Tima mu bawuka tio esiki. Kata mwini boko. Tukubamane? To, beto na beno batata na bamama. Tufweti longoka. Tufweti dia bi mu lusansu lweto. Nga toko mbazi twaluka bio batata na bamama. Ka tala bobu twe bwakaka. Bu tuta diatila mbe bwakaka batata na bamama. Bakututala ku mbazi sega, batusega, tukubamane. C'est vrai, ntangu yayingi batubonga. Ntumbu mpe mbi bayizi kututula batata na bamama. Nsangu bakaka tatiri mu ntete tete. Ka, kwena batantu ko. Ni mu sa meme bo batiri mu christianisme. Bena batantu beto ko. Tukubamane. Bungu ngunza zena. E ngunza? Beto tala talubuka. Ni baba lembo kwizi lubuka. Beto tala tasoba. Ni baba lembo soba. Ni bo kwa bwe batata ma. Même bo ka we ko ni taka ka ni tanku mbo ko ngati tie bu ko torele ko na bakumba bele ngati moko. Mosi na mona me ya Maluango mu 2007. Buna ku Lançon tweri sambirilaka ku Patra. Timoko ni kuna tia batata na bamama. Mama Irene tu ya mbikuri weri, tweri sambilaka va timosi. Nkazi andi ni kuna keri sambilaka ku mbuta yina. Buna à l'époque, bon, tuzinga kwa tia banandi, tout ça, ka boka. Bu kele mu ntangu ya fête, mu kwe dia kuna, timbwani. Mbikuri ya beto tuli sambilaka, ku nkazi andi kele, yandi ku mwan'andi wa nkento, we mwan'andi wa dibundu, kele, tukubamane. Timbwani, me zakala wo, aka présenter babasa. Tia, yini tata na timpeve kuntwarisaka, mu nkumbu ya tata Mwatwe. Tukubamane. Ah, baka matondo. Yandi mpe, tibusi tia bakala dia meno, mbikuri yena mu bangunza, me bawu ku Lançon, basambilaka. Bu kawiri kwa bo, tsa! Ni belekela Yesu. Ni belekela Bibila. Beno Nzambi ka tuzebi ako. Beno bantu masumu. Kutombela tiri. Kondo kwa bakula. Kondo kwa zaba. Ni kagulumuka. Ni kagulumuka. Ni kagulumuka. Tukubamane. Ni kabonga verset ka zebi yandi. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin que celui qui croit en lui, il sera sauvé, et il aura la vie éternelle. Ni kagulumuka, tukubamane. Yandi mpe, ni mutala, ni kasilangana mwana ntulu, mu ndambu yo kazaba yandi. Kata silangana kata bako yandi, na wumosi kwa we ko, parce qu'il est Alpha et l'Oméga, tukubamane. Ni kata me yandi. Mu kwenda ku tata, tabi ni ku yandi yokela, tusa bune bune. Mwana ntulu ni kasilangana mu bikuri yo. Bu kayiza ku timoko, wizi kututurisila nsangu zo. Ka mu mbuta yo ni tweri bâ kwa nani quartier yimosi. Bon, tweri tukaba rail contre rail, mais ku vungu, rail kwa mwe quatre parcelles, après, ni yandi, ni ba, mabanda. Tukubamane? Ngeta. Non, oh, ka yandi kwa mpe nzebi mbuta yo. Ami hana ni ba mpe ni twe kwa nani. Tukubamane? Ngeta. 2007, yeri. Donc, beto, 7 ans déjà, takatuka mu kati dia tinanga kia ba ndundu. Tukubamane? Ngeta. Mais yandi, kwa katiri, ku tinanga tia ba ndundu. Tukubamane? Ngeta. Mais mu lumbu tia lumbu ti, mvula mpe ko tatu kwa za yoka wo. Yina yakaka, sobele, e bu ta zonza, ntangu zakaka wo wati, mbeni mena batika wo, mbeni mena sebu, mbeni mena sebu. Ne tukubamane? Ka beto twe bambangi. Nga mpe twena. Mu kuna bantu bu tambula we wuni bantu esiki. Ya. Ka wa wukuta wutusimba, ni wo kwa bunga mwana mwana mpona muvilukiri. Vutula matondo kwa Nzambi Mpungu tu. E nsangu, sambu tio ni tio kwa me bu ni mona yandi, timbangi tio mpimpa na mwini ta tio, bobo batuvulu bandakana babingi wa bavulu wa munwani, bungu samu wa butieleka wena. Ku meno bungu bo bu kadukisa mana, quelque part na mona, oh, mbo mbuta nza fuso kandi zonzela, kandi tsarila dibundu dia beto, tukubamane. Tala ni muna mukeni, muna kwandi kena kasamu ako, kasa kwa kotrika katsala ndi dia beto, tukubamane. Bungu tata na mama, bo bangwala ba ya mpangi, même batwe kwa bisi Kongo, bu batsala même mu bisi bu kota, ni ngunza bata tsala. Mais ntangu zakaka ni bakaka nkisi ko, mais tsari ti mbakaka. Bungu katandi zaba ko bu kata tsala bangunza, nsamba kata ti ta ku suku. Tukubamane. Nsamba kata ti ta ku suku, batata na mama. Mbo kalenda mu vutu kwa zakala. Kondo kwa zaba, batata na mama. Ati ngunza na kwa lusansu lwa beto na beno ku batubandakani mwa. Lusansu lwena lwa nkanda wo batele nkanda ndombe, batata na mama. Mu konso ni ya beto tuhana Nzambi Mpungu Tulendo, tuhana Mampungu. Lwena lusansu lweto, zo ni mbelolo zeto. Bungu lumbu ti bwa bwingi même tuwaka, kani boka bakwe se musique religieuse. Surtout mu Kinshasa, batuwaka. Singa na loketo, nga nakanisaki yango protection. Banzoloko nzoto nyonso, nga nakanisaki yango solution. Oh, mon peuple périt faute de connaissance. Eh, mon peuple périt faute de connaissance. Eh, tukubamane. Ku bio bi kata tsala, bi kata tsangira mu nkunga, kazebi bia nsansa ko, ti bien mu lusansu lwandi, tukubamane. Mboko bio bi kata sa yandi bamingisila kwa, bimbakila kwa, ni bio kata lwata kata mona ti, mu kwenda ku zulu, tabi fo, kisika tia sambu tia lumputu, tio ti ni vulu wa mu nome bantu, Dieu de nos ancêtres. Tukubamane. Bien kata wata, samu wani zulu mu bambula bantu. Bungu c'est la réalité, batata na bamama. Bo mona un cadre, un homme intellectuel, une femme intellectuelle, batata na bamama. Mu lumputu kata sambilila Dieu de nos ancêtres. Tukubamane. Ye bu zolo tâ ti Nzambi ya bankaka zeto. Ka bobo ko? Kâ ti wa mi kata. Mo sambu tio tia lumputu. Dieu de nos ancêtres, Dieu de Moïse, Dieu de Jacob, Dieu d'Élie, Dieu de Yakobi. Tukubamane. Dieu de David, Dieu de Salomon. Ya ni fulu ya tieleka. Kuwa ku ni bukela, oh Dieu de Mfumu Matsoua, Dieu de Mfumu Kimbangu, oh Dieu de ya Vita Kimbangu. Kuwa ku yuko muntu wuna. Yesiki. Tukubamane. Donc, bu kata tâ ti, Nzambi ya bankaka zeto. Bu kata kwe tâ, Nzambi ya ba Mose, Nzambi ya ba David, Nzambi ya ba Yakobi, Nzambi ya ba Eli. Abo nge musi Kongo, bu siri ngati nkaka ya kwa ba Mose. Ha bu siri. Tukubamane? Ngeta. Nge musi Kongo, bu siri ngati Eli kaba nkaka aku. Ha bu siri. Tukubamane? Ngeta. Zonso mpandu siri, nge yanga bu yiba kutanduka ku Israël ko, kanda tomba, nzenza kwe bakuna, fo basa visiter buka ko tukiri, ziwe tomba, bilumbu kwa bena ko kata ko, tia kuma wizi turila, mie weyi ko kata ko, ya luvunu ya tieleka. Tieleka. Nsalu bu kwe kari kwaku. Tukubamane. Fo bamona zayo tata na mama. Bon, kâ nge musamu ku Kongo. Nzambi za bankaka zandi, za ba Yakobi, za ba Mose, za ba Mwati. Mwati, sa nge beni si kwani zawu, ega, ega. Parfois nge musi nsembo we, bele tseno parfois kwa kwe lusikilaka, ega mayitu ko, babingulandi kwaku, tukubamane. Babingulandi kwaku batata na mama. Tiari tiatingi mu lusansu lwa tazimbakana. Maintenant, haut et fort ni tâka ku Kongo wabatika nsamu wo ni Ta Masengo. C'est pas que wure tata mira timpeve. Tukubamane? Kâ mu kwete kwa bu tieleka. Ka bubi ko bakaka bata wa nata bata wa landa. Nkunga wa ko tutanga ko mama Zola. Bu tulomba wo, munwa wa mama Taki, mama Kubemba, batekila, si balandila, beno ka ba manseke wa nzebi tikisa lutikisi. Batekila, balandila. Nkembo. Batekela, si balandila. Balandila, si batekela. batekela. Si balandila. Balandila. Si batekela. Ka bu biako bakavu bata kuziyiza, c'est normal. Bungu wa batele ti na mu bala beto bakwiza wa mwangasa. Mbuta mosi tubele mu bureau ya mbuta ya tata Ntumwa Mbalula. Mbuta mosi tubele mo, tubambuli wo moyo ti, timoko ni bo kata tutela ti samu, bala beto kwiza wa mwangasa, kaka tata ko ti mwan'eto kwizi wa mwangasa. Lwani nzolo ta ti bakaku bakwizi yizi, na babingi twena, na babingi bena. Tukubamane. Ka, ntubu zitu mpu. Ntubu zitu mpu. Ntubu zitu mpu. Tima tieko tisaka. Nkuluntu, nkuluntu. Leke, leke. Leke, leke. Nkuluntu, nkuluntu. Antia tima tio. Mbasa. Tukubamane? Ngeta. Mbuta za bantu batele, dibundu ditele ti mbasa. Tukubamane? Ngeta. Donc, wuma ni wo kwa tufweti bâ. Kutaba zaba ti, me mbuta Malanda, Mandebeka, nkuluntu ani. Ngana bukuluntu bwandi, nzitisa kwandi. Tukubamane? Ngeta. Kumona ni ti mpe ntangu zakaka bu tusungumena mo, ma tusungumena luke kuriri tala ballon. Ingana luke mfukanaka. Na luri sa tala tika, tala kansi, tala matinu, tala kabwebo, tala mbwata luri kabana, tala kopana nsawa luri kabana. Timboko ya landa ro ni dio kwa kani. Dida ya landa dia bu, ya soba. Tukubamane? Ngeta. Ayi ka mbuta muntu, ntumwa Kongo. Tukubamane? Ngeta. Donc, nge putu ya mu dibundu ni hana kwa fweti bakula, fweti zaba ti kani, wume nkuluntu. Tukubamane? Ngeta. Ni hana kwa fweti zaba tia, me ntumwa Mbalula, watileka kumpisa, me ni tuli seka nandi, me ni ta zonza tata na mama kumpisa. Mbuka yimosi, parce que c'est mon grand depuis. Tukubamane? Ngeta. Kani ta en dehors ko, parce que dibundu dia tuvukasa. Kata tuka ba camarade quelque part. Donc, dibundu ku matu d'abord, mais mu kati dibundu kwe bantu badelakanaka bibunzu. Donc, tuka buleki, il a été mon grand, j'ai été son petit. Tukubamane? Ngeta. Mu bwabansoni, mu ntangu ya nsayi ya mpasi. Wele tangana nkama ku ngeni. Tukubamane? Ngeta. Ma dibundu, ka wuma ku mbazi. Bu tukwe salasani, parce que mu dibundu, kani mu kanda kwa beno bansoni, bien sûr que kanda diena, mais ka ludelakana minwa ko na mwilu ko. Bakaka parfois, bayika batantu baku, ka kanda lweye poto, bakaka, ni bu lukwe wisani kweno, bakaka parfois moyo wuna kwa babutukila. Ka bo bala butuka direct, mu wisana siki. Ka bayo kuna parfois ni balutomo wisasana bo bote. Ka bobo ko? Donc, mu dibundu mpe ni bo batata na bamama. Mais ça veut pas dire que parti pris kani. Bibunzu bidelakana, bidelakane. Yamana yaya na kwa mpe ka samu ako, kati yokele ngolo, ni samu wa tuvukasa wa dibundu. Wa mbuta za bantu tukwe landa tata na mama. Donc, mais ni mene seka, tio ti kadia, ni ti ni dia. Tukubamane. Lumbu mazono, mbo kayokele, mbo mulwikiri, aigle zole, mais aigle zole banwikiri. Tukubamane. Ese mbe mazole banwikiri. Tukubamane. Pourquoi? Parce que muntu, mpangi'aku muntu, mu dibundu ntambula hana hakena. Peleko hana hakeka. Tukubamane. Tata ntumwa Masengo Freddy, ni yandi we responsable ya subdivision ya Mbunda ni ya lumbu ti tuvukane kwaku na mbuta za bantu makanda vo zindinga. Na mbuta bakambila yandi mpangi mu mvula. Tukubamane? Ka bu dieti dibundu ni bo ditele, yandi kabâ wo, nsaka wo, nsa dibundu dia ntula wo, nsa kata kututuma. Ntambula. Samu wa ngolo wa lumbu ti wa dibundu, ni wo twekena tula. Parce que tala ka tuturi yawu ku batata na bamama. Dibundu dia beto, mu kwelero ku matubu, esiki. Bungu ha bu ni tâ ti, samu nga wo. Tamana bazonza lumputu bubongele ampleur. Tukubamane. Na bana bafweti baka bu bazonzela, tikulu, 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 tikulu. Ka muna ntangu yina. Bafweti kwaki. Tukubamane? Mais bu babingi makanda vo zindinga. Minu tie nani? Ntumwa ni mbuta muntu. Yandi Bible katiri tanga. Ka wena wo wubi ko. Ka yandi ko mpe tuta tsala. C'est mon pote. Bu ni kwenda ku nzo ya yandi, wo tie tia dia bu ni dia, bu ni nwa. Nkento andi bu kalamba nsiri dia, tukubamane. Ngeta. Buzitu bwe mpasi bwe nandi. Nziku twena, kanda twena dia timpeve, batata na bamama. Donc, ngatu lubenza bu katele bo, ni mbuta Makumbu kamwini ya ndeko, we mu Yezu, sa katele bo kani. Même ni tsena ni mbuta Makumbu mbazi mpe, mbo kakwiza kwa, ni mo kwa tukwenda tani. Tukubamane. Parce que muntu mosi ta wo mu sura Bandundu. Tout Kongo est potentiellement ngunza dans le gène et dans le sang. Tukubamane. Donc, mwisi Kongo batele, mwisi Kongo awo sona kala buntu kolo taka, baka batsalaka tingunza na lusansu lweto, kondo kwa zaba kwa. Cette affaire nous concerne tous. Nous sommes tous impliqués. Hommes, femmes, enfants, jusqu'à nos ancêtres. Tutatabane. Les générations à venir sont concernées comme nous. Nous coulerons ensemble et nous serons sauvés ensemble. Tukubamane. Ngeta. Tukatekese. Yes, amwe. Yes, amwe. Tata, ntu ande kuma tata, tata, bakanisa, ate foto ya Matsoua muna ye. Foto ya fu Matsoua muna ye. Kati kutu muna ko mutani. Ah, voilà, kana pe. Tukubamane. Donc, tata, yeri mu pula tata, ntuma ti, ngatu le beni ti, oh, yisi, yandi mpe mwana mfumu Matsoua. Tukubamane. Yes, amwe. Tukubamane. Donc, kamina batantu beto ko, bo batiri koko. Kanda twe, singa eto mosi, nzila eto yimosi. Kayi bu ka batâka, muna diambu na ntangwanzi. Tukubamane. Sa tulombele nkunga wo mu nwa mama mbikuri, mama Kubemba batekela, si balandila, balandila, si batekela. Ntangu zakaka nda wazukila lungweri, haba muna ntangu yina mpe nkwabukiri kwa nze kutukana mu armée du salut. Tukubamane. Na kutu wurikila ko wutamba kutu. Ambe tata, ntumwa amba kumu. Mu ta zonza yika dictionnaire. Nzambi ti, Nzambi ti, oh. Yandi ni puta, e kami ni bwe. Nge nsilulu, wa yaya saso, wa kenda kwa ku marisari. Tukubamane. Donc, batata na mama ni bo. Ka beto na beno, ka tubanzeno, ngunza zo, za tabele mazono, bazi kutuhuna. Ti nge, mo ti bitala mo ni moko no lwele. Ka kuzumuna lwele ka bu. Ama lato lwele sila nsukulu za dibundu. Ka musamu tiaku ni bingula bingulaka. Oh, Yesu, wutusukula. Nkaleti muna lumbu tina tia wasukuri bimbari biaku. Muna lac ya nkumbu nti? Kani, mu le Jourdain, voilà. Tukubamane. Mu le Jourdain. Ambe mu muzumuna, mwene. Le Jourdain, malayi. Donc, nge sika na bingula, simbi tia zumuna. Bingula, simbi tia kitala. Bu zimi tina lombele hana wavukana na zwe. Bu bingula nge, wele bu susumuka, batombokele kuna mbokolo yeko. Oui, ana wo, abuka wo bena. Etele tieno ko, awo ntia mwana wo. Ti yambe mwa tebwe. Mu lusansu lwa beto, be bu tususula mpe, nsansa mpe. Mene mwana wukubamanaka. Kwe mbuta, kwe ntuma, landa mandebeka. Muna mbanza Bakongo, mu tifulu ti babokelaka, peleko mu mbongi babokelaka tingandi. Peleko mene mwana wukubamanaka ku mbongi ngabu. Ni twa lusuku, va ntwala tata ntumwa Mbalula. Meno ni mwana we mu subdivision. Ni kubamanga ni twa lusuku kwa tata ntumwa Masengo Freddy. Mu lufelu na vewa. Mulendo kina. Tukubamane. Lebo mutasa mu susumuka kwa nsana nsaka mpe, nsuki mpe zitelamana. Ye mika mpe sa de pulu mpe, yeduki. Bungu mutseleka we kwaku. Tukubamane. Ka, wole twe faute kwa nzila, nzila za tusisila bambuta, yini ya. Ambe mbwa ka yisa buta mbuma kwe. Nge lala wena kutuka, muna tuka, malala maku tiako. Ni ba kwa ti, bigarate biena. Ka mvu wiziri, mu susumuka, mekani mandarini madukiri ko. Bia nge lala kwawu. Madia. Tukubamane. Oui, mama nsoni nkumbu, mankondi. Mama nsoni nkumbu, mankondi. Ka, nge, grande sœur tuka mo. Tuka muna tuka. Yo we ntete mpe wa dia grand misère, wa vutu dia, wa vutu dia, wa boboka kwa mpe. Mais wa dukisa minturila, grand misère za kati vutulu duka. Ka zo za kati vutu duka, susumuka yeka ni bindatu na. Weka wa nzitukulu, weka. Wa nzitukulu. Kaba tutelele ti, tufweti landa kaka bintambi ntambi bia Mfumu Matsoua. Nous devrons suivre les traces de Mfumu Matsoua. Tukubamane. Nkunga tubana komba manseke, ngati ya manima tamanisa kwe. Kimpa Vita wuboyokana mwana ku manima ku ngolo zande. Nicolas Kimpa mundombi ye, mama wa longo wena. Vita wuboyokana mwana ku manima ku ngolo zande. Nicolas Kimpa mundombi ye, mama wa longo wena. Kimpa kubanza ko, una beto ye. Nicolas Kimpa mundombi ye, mama wa longo wena. Kimpa kubanza ko. Matondo la chorale. Beno vanda kuna samu si le tomu ke zonza kwandi fioti. Ni beno bantu ke pesa nzimbu, yina ke kukanga kilokola beto kimokano. Tukubamane. Yeka bakaba batiri mu kundiafuna, tibwisi mondo wuta kwenda, zingiri wo kulonga. Ka lemvweno, manisi kwani. Tukubamane. Mais, bu tubambuka moyo, bu ti tatumanga mu lusansu lwa beto ngati mbazi twanunga ni malongi. Bungu bo butalo bo bwila kani bo bata kwe kututwarisi mu mabundu ma beto na beno batata na mama. Wo basiri mpwana aku, basiri nkuluntu aku, bamuheni responsabilité ka lutwarisa, nge mu mutambula isiki. Nsiangu tuta kwe lombo, pusi ku matu, tukubamane. Samu wa ngolo batata na mama mu manisa, ni zingila ko une minute quoi. Ka wusiri ako ti, wo bawu be ba chrétien, bawu be ba mwatu, bawu be ba mwatu. Ka samu weka wo. Bawu mpe mbazi mwizi kwa bakwiza. Ka tavukana. Ni kabati yandi, bu katanga mwatu be kuna, tavukana. Yandi bu kapatu mukaba mu côté ya mpandu yandi, oh, mbo, tukubamane. Kiza. Tia bu kasa bo yandi zukwara mpamba ri bo mona nga mwana poupée wo mpe wudukiri kwa wo mpe, na ni kutukiri zaba pele. Kasa mwako, tatomeseno kwa dibundu, tatungeno kwa dibundu, tabeno kwa muntu mosi, ngatu kuna matu, tanunga tukubamane. Bungu tala ka tutoko la vukana ku batata na bamama. Ya gambo tamana lombo tambula bamfwana za neto. Mu ta kwa tsoka ni beto kwa, beto kana nzena sambila kuna kwa tata Ntumwa Malanda Mandebeka ko. Kana nzena sambila kuna kwa tata Ntumwa Masengo Freddy ko. Me bo bawu kuna, bo bawu kuna, bo bawu kuna. Beto na beno baya mpangi bayiza, bayiyari. Ni sia kwa bakwe tusege, ni diata kwa bakwe kutu diata. Na mu bus, bo bakwe kututole. Ka ba bata tola tio bantu ba babele. Ba bata sika, ni batantu, tukubamane. Eni wo kwa kwa mwina, abe ngunza mosi wadukila na nkento ngana, ni mio bu bakweze ka, mavula makaka mele. Kame bampelo bakalila kwela, ka bakwela yandi kwela bakwela kwa bawu. Kwela pele. Mais, bayika kwelaka, bole, batatu. Ngula bantu bababi, kani beto kabwe, talombo kala kweto mu kwela, beto kwela kwa tukwelaka, mboko nzile duka na nkento kaka, kansi nsiri ka nzebi ako. Ka bawu bakala ko, mais, bole batatu buta mpe, bakwe buti. Mina basa bo, baswekele. Nsangu zango zidukiri kwa ku paroisse. Mais bamini ni ko mu ko zonzela mu bus esiki. Kaya bangunza na kulukutu na kapa. Ana ngunza mosi. Kele ku mama, mwana'andi baye mu kanda kasa kuna usiri batele. Ni ko kwa utsana. Bo bangunza me, hi, bo bangunza me, hi, bo bangunza me. Ka tioko, yo ni lusansu lwaku. Ka mia tinsuni ako tutaleno, tata na mama mu kati dia beto na beno, na bo bata kututwarisa. Bu tutala mu mabundu meto mabwiri, tukubamane. Mama bawu ni naka makwe, naki. Mpasi mia miyoka yi kuna bambuta basiri wa tâ ti mie ku lemba, ka bite wo. Bafwita mu titiya, ya milembo lo pele. Banza bavutu tâ ti banza bakuku, sa mabotana. Ka beno wulupa kwa mwasa mu dibundu eka, wo nkatulu kanu futa kwa sambila. Anti kwa tio babiesele bo, bansiri bo, zio tayile ku nzietolo. Mama tio siri hana, bareka hana ku meme kana tukulu lomba, tala kata ku hana kwa ku yandi wa ba bien. Biziri batala mu dibundu mu, masa ni taka ke mu dibundu mu, biziri kwa batalaka. Si tala mwatu kwa wabele, ka mene tukulu tia lomba. Ka wele hana kwa ku mwatu. Ese dibundu ni me kata kutu lomba. Ni me tungila dibundu. Ni me tungila dibundu. Batata na mama, ni mio tubika. Nga toko, mbazi twenda ku matu, tanunga dibundu dieto, dianunga, tanunga ngula nsunga ya Mfumu Matsoua, wele na nkulunkwe, mu landa nsamu, ngati beto na beno, tusi ta mona nsayi. Ni kani masa batata na mama. Lemvweno, nzingiri, ka, ngani ni ntangu na lutela nsamu wa wu. Bungu bita wa banza, mvutu lukala marambu, ntangu zakaka, bumbweni ya, ka lutela bo ko bungu lutâ ti mika kwa matalana. Tukubamane? Nsamu wa tata na mama, wuri lutela wuni bambuka mpasi za mona mbuta za beto, ntangu zakaka ni dila kwani meno defwa beno. Tukubamane? Ni dila kwani. Parce que nsamu bantu bamwinini wa mpasi batata na bamama. Ben, Mfumu Matsoua na ntangu yina, kabele kwe wate, kabele kwe wanwanini. Beto na beno ka tabâ ko ko. Mais mio mi kasa ta lumbu tia lumbu tini yilamane. Makanda mi ko toka ta mona mia mo mona ke, nkazi awu kwelele nkento wa mundele. Busi tia wuti kwelele bakala dia mundele. Mais mazono ko nda wabaka batata na mama. Mio ni misiri nwana na Mfumu Matsoua. Mazono, kanda wabaka tia wa mundele, mfumu, mboko ndombi ye ko mpe, mfumu. Tiani bu tubile mwana nguri nganga ku mairie tieke kaba directeur financier kabisa bako. Kabu ko, bo mboko bena bakuhana ku mindele bahana batata na mama. Mais mio ni mio mwina mbuta za beto mpasi. Mio batsimukina. Ni batiakulu, ni batambuli mvozolo, batata na mama. Lumbu tia lumbu ti ngati nge na meno beto na beno tusi ta mona nsayi, mu baka nsamu wa. Parce que nsayi tuta baka. Ta mona lumbu ti film wata kusa, mu zonzela nsamu ka film wata tusa. Ka nsayi ako? Nsayi. Mazono ka bu bâ ko batata na mama. Nga tumwakane mu, nga tumwangane batata na mama. Mazono ka tutunga nzo Nzambi yatoma ko tiana lumbu tia lumbu tiye, bo busiri watêla mbuta Mboya ti, bo kwizi tunga bala beto ye bu kwanga mu tibaka, nsamina wudukiri. Tukubamane. Ngeta. Lumbu tia lumbu ti toko za tungi batata na mama. Ka bata kuya bula ko, par contre luyalu mpe, bo buta sambila, wizi kwa sambila. Muntu wa luyalu mpe, wizi kwa niakusu. Muntu wa luyalu mpe, wiziri mpe we chef du quartier. Mazono kana wabaka batata bamama. Lemvweno wabwingi nzonzele, ka turila wunturele mu lubambu lwa moyo, nga ta zitiseno dibundu dieto, tatumamaneno, talandeno lusansu lweto mu butieleka, ngati twanunga beto na beno. Ye nkasukulu. Mu manisa bu ni manisa kana manisi ko, mu nwa wa manseke ni manisina mu nkunga. Tukubamane. Batona mi, wa ba manseke nkunga mosi. Mu nwa wa ba ni manisina. Bola belanga ewa, bola mbanga. Inganga, inganga. Bola belanga ewa, bola mbanga. Inganga, inganga. Bawu bo tutonda kimoko. Mu dia Bandundu. Nous voulons te remercier. Nguria balongo nke. Nkembo kwa Nzambi a Mpungu Tulendo. Nkembo kwa Mfumu Matsoua Kivukisi. Nkembo kwa bakulu beto babo banunga be kuna mpemba, tukundile Nzambi. Prions. Nous voulons te remercier pour ce moment agréable que nous venons de passer. Un moment de découverte de ta vérité, un moment de découverte de tes instructions, afin que le corps de chacun et chacune de nous puisse mériter de devenir un digne temple de Nzambi a Mpungu Tulendo. Ye nkasukulu. Ye nkasukulu. Ye nkasukulu. Ni Nzambi. Telamane ta diata mu nkumbu a Mfumu. Dibundu dia balongo nke. Kubamane. Esamwe. Esamwe. Nangu fwene, babu tukoteno, kufaneno. Ayi, bisi, kolo twana, nkunga. Sikoyo tokomi kokota na vaneno. Tosengi na bayimbisi bamema biso na banzembo ya vaneno. Bamama mpeve, mpona tokokisela. Tuvulunseno lemvo. Bobu tusa bwa tuzebi, batwe mu subdivision. Tusaka vaneno, bu tuzolele vaneno batatu bake libanda. Mopepe ekoti. Tolingi baoyo ba libanda bazonga na kati. Lingomba Nzambi nke. Tulombele kwa bo be ku mbazi, takoteno ku kati. Montant yi ba neto tulungisaka. Ka tuta mona vaneno yita ningana ko. Buna ko bayimbisi takutono kwena mikunga, mpasi talungisa montant yo. Tone mbo tutela masata ta ntumwa Nsana, yandi kuyimanisa lokela tia vaneno. Buna kwa kutudiatila, tata ntumwa mpe ni bo kwa kudiatila. Buna balongo nke. Bayimbisi twelo mikono. Dibundu dia balongo nke. Bon, lulu kwa vuki Tikongo na Tilari, bungu abansoni mpe bena balari, kuma waka Tilari, ku tukomane. Ntangu mosusu, mama Ngala, ntangu kaka mpe kuzonza Kikongo, Kama kaka Kilari, samu ti bantu nyonso ka kuwa ve Kilari. Eka, soki Lingala mpe ye, likambo te na yi mwana. Tunga, tia tumwina tata na mama. Mbe mbongo zemu, kani? Mbongo zemu, eh? Ye? Ka muna tima ko? Ngaka sama. Donc, wantambikiri mu, tunga ti, ngati tia bâ na mbongo, tia baka mbongo. Wo ni samu ba kuntambikiri ya wa. Tukuwamane? Ngeta. Beno beno ngeli mvutu bungu beno nzuri ti, mbongo zemu ntamunu ningisa. Konko teme. Beno beno taka ta, ti ka mona mbongo ko. Ti mona mbongo ko. Tukuwamane? Ngeta. Nsangu ko. Ntangu yifweni. Bu ni mbongo tukatula mu. Ngati, na lebo fwa nsoni. Taleno kwa yaga nzeka nina d'abord toma ko, ezi nzevo, ezi ni nsuki zazingi zingi za nani, ze ni nzingila, ni malongo sa baka tima ya, buna, ni kwa kwa bakuntesa ko londe ko. Tukuwamane? Batambe ti d'abord ta we vilain, tala kusiri lemana na mbongo, bungu kwena propre ko. Tukuwamane? Donc, lemvweno, ni beno lukunsika, ka lumfwisa ni nsoni. Kiminu ya munu ni na beno batata na bamama. Mu ke bena sa twa mbongo mingi. Nani ya bani 12 000. Mu me katuka, mu me vutuka. Tukuwamane? Bakaka na zonza ti, oh, me yina beto me sala. Oui, ya tieleka. Ya ke vaneno, mais ya ke na kutatamana. Tukuwamane? Beno me sala vaneno, mais ya ke na kutatamana. Parce que mutindu ke, lusansu ya beto. Beto ke na mwa montant yina beto ke kangaka. Na ntangu tusalaka vaneno ya subdivision. Ya tieleka, beto me kubunda na kintwadi na bampangi. Batata ntumwa Malanda Mendebeka. Batata ntumwa Makumbu ke kwaku. Mais beto fwana zimbana beti ya kele mbundani ya subdivision. Tukuwamane? E wapi division ya ntete? Yina bayidikaka ya ntete, batata na bamama. Beto ke fwa nsoni? Eh? Pasteur ke luturila mbongo muko. Donc, obligé ni bana lutangila mikunga, ngatu ko, luka kukunzikaka, lukwizika wasaka musicien, eh? Kata kutangi bwana Fally Ipupa nzika, lukwizika, nga nzaka za baka, nzi tula mu vaneno ya dibundu. Tukuwamane? Donc, beno beno lusola. Nzololo toko sarila luzolo, lula tula. Wo baki, zo wazi bakiri. Ngati mwene tio mwanka mafi, na nsoni devant bantu, yiza tula kwa, tukuwamane? 1000 francs, yiza tula. Ni yiba 200, yiza tula. Wutu futa 200, 100 francs, ni pusa tukwe pusi. Ka bobo ko? Kusani munkanga leva, vazu na kukota ni bikula, ka ko zani tamona. Zani tamona nge mwa mbongo fina, tukuwamane? Ngeta. Ese no kabila dibundu. Ngati dibundu mpe, ka tukabila, dibundu dia balongoke. Nkembo. Na musarila ntangu, buli vutula lokola kwa yimbisi, ngati tunata mukunga. Kubana nto membe kwa yena, bukusuka na iziriku, mitaba. Za tuba kwa yivano yena. Kabila Nzambe na yo. Tukuwamane? Bato. Twende mukunga. ntela wa luzenga beno kwa lwena wo. Wala tata na tazenga lutele, tela meno, beno kwa lwena wo. Wa luzenga, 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 ko mpaka samu ako. Me mpasi na sambaka kwa mbongo wa. Tukubamane? Batata na bamama, mu lubambula kwa moyo. Sisa mu mbongo bantambikiri ya wa. Wa nsokolo tabu, tabu ntala wa luzenga vileye. Tukubamane? Vo kani malumu sa baka mbongo, vo ni bwana kwani kuna. Me ku beno ngala nkuta kuno seke ne kuna kulonde, abu ni kweta. Kuba mbatikila mu kufinga ku zulu te ku nsi, timbakiri pe. Lemvweno, 12000 kwa. Me bena bana yo bu nta zonza nga meno, siri mwa pesa mle beno ka lubakiri sa, ti tuwa kuntelele bundu ka bakiri nde zawe, ti lungi kwa mbongo e. Me nta ti tala. Tiamwini, meze dibundu dia, beno kwa nsikiriri, ni beno kwa nduku nkakulaga, mu nsoni. Ka mu tsara ko nsoni, mu nsoni lu nkakula. Tukubamane? Ntangu ngati be kumba tata mu wa wako. Vaneno, kunga mfulani ba mingi, mbani kwa mila. Mutima aku wa mosi bu kwiza kwa wuzitula, wuzitula, ta tuka kwa mbongo zilungiri kwa tulembele kwe, nata yoke mu mitezo kaka. Ka nsa yako. Lemvweno batwe kumba tata mu ito mu kati ka bwenino. Vaneno. Mbongo ni mbongo, ka za ni ta bonga. Ni ba 100 francs, 200, 500, ka samu ako. Za ni ta bonga, batata na mama. Tukubamane. Tia nkunga luzolo ntangila mu nsayi yo ya nkunga wa ngo, nga tuza tula mbongo. Bungu ta zonza ya, sima ta tsiri neto mu 1100. Mu 12000, 1100 ka tsiri neto. Ka tsara ko. Tsari. 1100. Tsari. Tukubamane. Ngeta. Lemvweno nkunga mosi ba ni hana ku bantu wanda ko nkutu kwa. Sika lutonu hana ku kule ndembe kwa. Kuba mfinga kwa ko lunde ko. Tukubamane. Twele mu nkunga. Bambu. Matondo. Bon, zize ya, batukoza katula kwa, tungo kutanga, kutala kwa ni. Tukubamane? Bata mene kwa fuka na ezi, una, kusita zaba kwa, déjà 1100 toko kubaoka ku. 1100 baoka ku. Na tala nkunga wo kwa wufuta. Tukubamane? Nkunga wo kwa wufuta. Kata sala teke kasati na sene ko ntsala wuri wa ntama. Maka meri bundi beno ka bena, ni beno na nsikiri. Tala beno kani na beno kuni fwa musatu. Tukubamane. Buni sambila bwabu pele. Bwabu pele. Mutina, bana bo bata kutinisa dibundu. Ka nsayi ko. Mo nsayi mo zeka sula bongo. Tukubamane. Kaleno kuma kuma ndambu tutokolo ta. E wuni menoka. Aba tu. Ngeta. Ya, menoka, sala. Kana ni zingiri, kutula mbo. Mais beno kwa be nani? Nana muntu kaka tata mama. Meni matusame. Meni frère Patrick. Si même meni na tubasombele zele kwa. Mais même tansana. Na wo, ngunza. Yini suba na, kwa ngunza. Ka nsayi ko. Maka me sombe ngo, sina ntekelo. Tutu kwa nsayi. Tukomane? Tukatakase. Bana batile yande. Tala mbongo za kundombele ku dibundu zilungi. Tukubamane? Bungu dibundu tokolo baka kwani. Batalini aka, kutaka. Yusa tikati manguza wakati sali moti wa mtemputu, même si yeye, parce que mbongo na kutenu tena, kumani sana. Tukubamane? Kani dibundu kanena, ha? Tukubamane? Mais banje mputu, dibundu kanena, tukubamane? Nkunga wa nsuka. Ngati meno, mbongo zo ziri kamala, dibundu, mfumu ya dibundu, mfumu ya subdivision, tata Ntu wa Kongo Freddy, tare ka mfinga, mfinga samu tia mutaka mungo kunwaka, tondo butia lumingu, kani ju. Tukubamane. Tukuti mwana. Ah, muna dini ya, tukubamane. Donc, lemvweno. Takabuleno dibundu, ngati dibundu mpe kabila. Mu lubambula moyo. Mbele kwe lukange, ah, mfumu Matsoua. Wozololo, mu baba na son. Yo son. Muzitunga. Na mutane. Tukubamane. Mbele kwe lukange, ah, mfumu Matsoua. Mumbo kanga mu mfutiri. Kutu wane. Bamansuka mene, c'est 2 minutes. Mabulu na mabonda, mbe basambila kwa we, bangunza basambila yaka nzambe bonganga. Yanga me dibundu bu ni tonda dio. Nzebi ti ni ni fwa mpimpa, ni ni fwa mwini. Ni ka ntondo ni siri ku matu za bapele, ngati salu tia kati siri nani bo meme nga bu kwa yiri ti bwa kwani ga nzebi ti dibundu lare, kani diama peri ko. Buta kwana, buta pele ku mu dibundu die kwani. Tukubamane. Nzangalale. Wangula wafiauka. Yanga nasi bandombele ku dibundu. Tusi tubatire dibundu, tulombele ze kasi ke, beto tuka na mwa zulu hana, tukubamane. Tukikiri ntenso, kansa yako. Batata makunku. Yaka, yaka. Bamama makunku. Yaka, yaka. Tuyikiri mwa ndambu wa zulu nsongela tugwi. Mari bakwete wa mutu kama mwa ndambu fiafi kwe bene. Nzambi bonga. Mumosi, seke mwa ndambu tsari, sinani. Tukubamane. Donc, ndambu tsari tsango tse. En fait, 50 yi, vraiment, bon, c'est tulungisi, tulungika mpe na ndambu wa zulu. Kata vutu bana mpe. Tukubamane. Seke moteli, ne bikambo ni kamu suba kuna. Donc, ensemble. 50 quoi? 50, 96, 50 quoi? Fin. Tukubamane. Ya beri kwelo kange. Beri kwelo fonde. Ya Mukongo. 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 Balongoke. Nkembo. Mu sarila ntangu. Samu ka wutonga nkunga ko. Diambu bangimbisi batangisa kwawu partout, ka wusiri wa dibundu diansoni ko. Lwabaka bwana, ntala ndili kwa. Wungu wanwanina bantu, arbitre faut ka ba, non? Donc, beno ko na arbitre, yanga me ntondele. Buna tutonda dibundu batusaka. Diaka, diaka, tonda wami. Yeka, samu weko takengi mu subdivision. Peleko wutariri dibundu diadionsono. Sans distinction kani, timoko mwatu kwa, timoko mwatu kwa. Ka bayele kabitage, batêle ti kani, subdivision, tant, mwatu tant, division tant. Ntiangu, mfumu ya beto, yitwarisaka subdivision ya beto, ya zone sud, ntumwa Masengo Freddy, kayeni banza dio, mu kati abele beto nga talenda mwa tezo tia ntaku yo, tibele kutuzenga. Abele toneno yendele mu 6500, 6500. Tukubamane? Mu kati dia enveloppe. E watieleka. Ka wena kutioka ni meno kani hana ko. E kani kuti kubakila kwa samu ako. Tia tibote ku beto kufundila balandisaka ka mbazi za ngolo wahana. Tukubamane? Bungu apele, toki bawukiri, tweti katuliri, dema dio, ngati ku matu. Katula nsamu, dema dia lomo vutu kutu, dema. Tamana kela kwa tia kani, tunta kela no kwa samu malaka wa tiri. Ayi. Zeka zeka mwene kazingi, wuvutu za baka za mvuku yesiki. Ya. Ntiangu mayela mo tuweni, mfumu tatwarisa, zunga tia wuti. Tasarileno mo mabote mena. Ntangu yifweni bwabu, bo batuneti zo lumbu ti, tutahaneno, ka tuzingisani bo batulembolo nata bele ha mbazi, tafuluko bela kase, ngati nsamu wo mpe weyele mpe twali, twali. Tibu ya longoke. Ntiangu mo nsamu wo, meni kuta koloka ko, kutuparikana diri ko, na mana bwa habu nze ntumwa ti, yalanda bele kuna tinuna kaka, kuyina wa watu bele taka, bele kata sala kuna ko. Beto, samu ta Matsoua, teka kwe landi, bigaga, tabikila ku bakaka, tukubamane. Bakaka tabikila batata na mama, tukubamane. Wana mana bola, za kwa kuno muno za ba, tukubamane diri tima ko. Wana mavusa ko tule mutanga, atla yu, ka lumwini ko. Nsangu mono kola tio tukasa, nkunga kwa bangimbisi batunata nkunga, ngati, bo batunata tio kola kunita lumwini tutatula. Twele nkunga bangimbisi. Bunda balongoke. Tela bani. Amawa tela bani. Yenge zola, yenge. Wasala sambila, wasala. Bon, nkunga wa mbote wubaka. Mais tukwene wakanga fioti. Mu bungu dia samu enveloppe wa tiri ka wuwa. Enveloppe tatu zibawukiri ya mabundu manana matwe mu subdivision. Tukomane? Ngeta. Ba enveloppe tatu beto kuzwa kwaku na mabundu nana yina beto kele na subdivision. Ya zola tuba ti tatu kaka me pesa mabundu tanu me kupesa TTV. Mu zola yufula, peut-être na nganda kuna yike, na bayina ke na ku se préparer na kusala na enveloppe. Peut-être que beto kwiza kukanga kibuku na enveloppe na kwiza. D'accord. Twele donc, na bonga ti donc, wa.